Mu video yathu ya lero pano pa Factory 265 Media mumva zimene zinachitika mkulu wina wa ku Mangochi atakumana maso ndi maso ndi mzimayi wina wa Sataniki pa malo ake ogulitsira malonda achimanga. Ngati ndinu alendo pangani subscribe kuti tidziyendera limodzi, komanso nkutheka kuti muli ndi nkhani yopatsa chidwi imene mungafune kugawana nayo Factory 265 Media. Tiyankhuleni pa 0884 274 153. Ine ndine Elias, ine ni makhala boma la Mangochi. Ine bwana, moyo wanga ndinakula muvutika kwambiri ndi makuwanga. Ndiye chimene chinachitika ndiye kuti ndikhala ndi makolo anga pang'ono naona kuti ndikhala moyo wozunzika. Ndinanyamuka pano ndopita ku Liwonde. Ndapita ku Liwonde namba kugulitsa thobwa ndi juice imene ili ntchito kati pa munthu. Ndakhala kumene kuja kumagwira ndinadzachoka nkudzabwera kwathu ku Mangochi. Ndine kuli kumudzi kusontaona kuti asizi kuyenda. Ndinanyamuka ulendo wopita ku town kuti imene mukomwina ndizikapanga kabaza. Town ya Mangochi? Ya Mangochi. Choka kumudzi umenewo. Basi unepo ndamba ukhala ndinachoka kupita ulilongwe. Tapita ulilongwe ndinati koma bwanyi nitaphunzira zoyimba imbasi. Mwina nthawi imeneyo tingoyerekeza munali muli ndi zaka zingati? Nthawi imene ndi zaka 15. Chabwino. Ya ndakhala ndikupanga zimene zichazo kupezeka kuti ndachoka kulilongwe zoyimba zenda ziyamba nadzabweraso mudzi ntaona kuti sizipita town. Ya ndamba kukhala town namba business yachimanga. Ndipo pamene magulitsa chimanga pamalusa amaina akeso izili mwachitsikana choncho ndama ndifutsira chimwene maswera wani. Ayi ndaswera kodi business yanu kodi mmapeza ndalama zingati pa tsiku? Ndimapeza kanga chete basi tikaona thumba timakhoza mwina wina 4000 thumba. Komanso ungoti business imene ndataya njala kwambiri alo chabwino. Kodi takupanga ni promote kuti udani kuti muna mpamba wanu kuti patsogolo zikuzoteka ndati zikuzoteka chabwino. Ndini kuona ngati kuti mwina angofuna alibweke mpamba kuti mpamba uja ukadzalika matuka yawo ndidzapasa. Basi nawe ndalama jamwingisa ntchito kumapasa. Ana kupatsani ndalama zingati amayi ameneyo? Anandipasa 1.2 million. Ndi makauda chimanga mabwesa ntawuni ya Mangochi kumagulitsa kandamaja kumabwezera mpaka yonse inatha. Ndikupezeka kuti mayi achitatana chichana ndiza kuti achimwene ine ndakunyadeni kwambiri. Koma mungandilole kuti ticheza. Nawo zata kucheza. Kube vuto ndisa ni munthu inaso ni munthu. Chabwino. Mafana zicheza. Unatsiku lina muzabwere kunyumba kwanga ndalasinga kuziweni. Ndati muzatenge wakabaza muzamusindi kuti maploti. Ndipo namba funyanga imuzaniimbire muzakafika ku maploti. Ngatowa chabwino. Ndanyamuka mene pachapo kupita maploti naimbira foni. Anandiza kuti mpanda nambala 2 ulowe kumene koko ndikumene kuti chani kuli ineyo. Ndipo ndakhala naganiza kuti mpanda mene kuoneka umene musaka ndipha. Unalioneka bwanji mwina tangoti patsani chithunzi kuti anthu amene akumvera pano akhali ndi chithunzi kuti unalioneka bwanji mpanda umenewo? Mpanda umenewo kuti unali kumangidwa ndithu madziwa munthu kwa bwana ndithu mashoko mwambamo waya zamakhawa mashoko mwambamo. Ndipo nati kumene kwa bwana kodi ndikapita umene saka ndipanga chipongwe. Ndinawaimbira foni kuti ingoti ukanipanja pano tilankhulani ine ndabwera kumpaka singatha kukwanitsa kulowa. Akuti mwini singawapanga ni chipongwe. Ndipo ndinanyamuka anatsigula gate ndinalowa ndipo tinacheza. Tacheza nchijana zokuti basi ino apenda kunyadani kwambiri. Ndathokoza kwambiri ndipo bwera ndama yobwera ndiye iyi muzikagisa ntchito ngati pa khomo pano. Anakupatsani ndalama zingati ulendo umenewo? Ulendo umenewo anandipasa kuona 40,000. Ndipo nawakana kuti ayi ndama yachuluka. Ndama yanjinga iyi kwapita nyumba yachuluka. Iwo ndipasa 2,000 ite ndikuza kukwera kwapita nyumba asomana inaso kutsanda kuti iyayi ndama imitengeni. Wasali ndikupatsani bazikopa ayi. Nailinga ndama ijani nailina wanjinga kukwera kupita ku nyumba. Koma ndama chimene inachitira cheni. Sinachione kuti kuti ndama jenda chitira chani. Sinachione imene kugula kabudula kapena kugula chinchone kachine zake kapena ndiwo. Nangogula medicine
ina kupita kunyumbako ana makamba basi mwana ndini mwana mmodzi basi. Munali mulokwatira nthawi imene yezi ya wakande nalisono pale kuti nakwatira chabwino napeza mkazi basi upezi kaene pajapo naye akundiuza sune kuti achimwene choka mmene pamene amati magusa chimanga pati ati achimwene ineyo kodi mungandiro kuti inu ndini tizapite kuchachi kwathu kumakhala zozizo zosiyana kumakhala za fellowship imati fellowship sozizo pa moyo wanu nyengo zanu zimene zikuyenda inuyo mukhuza utani akukuwuzani kuti inuyo mayenda munjira yakuti ndipo kupemphirani inu kumenda njira bwino zikuzotheka. Mwina tisanapite patali amayi amenewa akamabwera pamalo panupa amabwera motani, amakhala akuyenda pansi kapena amabwera pa galimoto? Aya amadutsa pa galimoto amapita chachi kwawo. Oho. Ndipo anandiuza kuti tisapita chachi kwawo tikapemphere, ndipo tikapita kopempherako ineyo ndikaona zozizwa zomoyo wanga namangidwa ndi singa zina zake zokuti ndiye kuti chimene ndingachite sichingatere, ndipo ndinakomeka kuti zoona chifukwa business namba kalekale. Ndipo ine nakhala ndikuapondereza nayaja tsopano ndinanyamuka ulendo wopita kuchachi kwawo la Mulungu litafika. Mtafa imene kuchako nadabwa kapempheredwe kake nati akodi tsopano apa zikulankhulidwa zichani. Mwina chalichi chimenechi chimaoneka motani musadafike mkati mundikumva mwina mapemphero achilendo amene adali mmeneyo? Chachicho chimaoneka pamapapa anajambula star panjapa anayala kapeti imene mmati mukamapita maloponda kapeti iyo ndikumaitsata imene umapita mkati kuti muchinthu basi mokuti molemekezeka. Ndipo nditalowa mkati mucha anandiuza kuti mapemphero ali mkati koma ine zimene zimankhulidwa sindimamva kuti kuti kupemphera kuti kupemphera bwanji. Tikupezeka kuti nthawi imene apemphera icha nthawi icha kumwa chonga kuti anthu amweza kumwa nthawi imene ndinatenga tambula imene anandipasa kuti ndimwe imene namba zilankhulisa moja kumamva kuti kodi zinthu zikutereti zinthu zikutereti. Mwina tatambasulani bwinobwino kuti anthu amvetsetse. Mutamwa zokumwa zimene mukuti munamwetsedwa ntchalichi chimenechi mudayamba kumva zotani mwazitsanzo? Mwachitsanzo kumeneko kumapemphero ake imene amapempherera ndimo kuti mwa masaini chifukwa kupemphera kumeneko kupemphera kwake ndiko kuti iwo aja amakhuza ulankhula chizungu kumagwisa ntchito saini zala kuyimika chala chimodzi, kuyimika zala ziwiri, kuyimika zala zitatu, zimenezo zindi ulaliki wake ziyima matanthauzo ake. Iwo amavana nthawi imene tsopano ine ntamwana uzokumazi limene namba sokumvana liso ziyankhulidwe. Ndiye poti munayamba kumva ziyankhulidwezo apa manena kuti amangoonetsa zala koma makhala kuti anthu akumvana. Inuyo mukuona mwanu mukaona kuyimitsa zala zimenezi zimatanthauza chani mutayamba kumvetsetsa zimene zikuchitika kumeneko? Ndipo ineyo zala zimene amayimikazi zimatanthauza kuti one akayimika zala ziwiri zimatanthauza kuti chimene amachidalira iwo kumoyo wawo pasimanyanjapo mpingo umenewo ndi nyanga ziwiri. Ndipo ineyo inabwerera ku nyumba yacho pamene kucha, ndipo mene kuchako ndisanapite ku nyumba ananena kuti alendo aini, ndipo ine sinaime nawo koma apana abwera munthu ndikudzandiwuzira kuti ndinu alendo mwini na mwini tinayima. Ndipo anatiza kuti mutsipita kuseriko kuka ofesi ina wake kumeneko komutikapeza munthu ameneyo azikakufunsani mafunso mwini na mwati mafunso amenewo. Ndipo ine nthawi yanga yopita inakwana inapeza kuti ndinduya wachimwenye chumpu ndikupeza kuti amatifunsa kodi kwanu muli anthu angati, kodi kwanu ndi anthu olemera, kodi kwanuko mmachita chani, pamoyo wanu mmakumba mutatani. Ndipo meuzo umasayinisa zimene ukufuna iweyo. Ndipo ineyo nakumbulana kwafuna meso tapanga bizinesi ipazita patali. Ndipo analimbalimba zimene zija nati ukaulendo pita kunyumba. Tapita kunyumba ntagona ndi malota mamoto. Malota anti aja atabwera kumandiuza kuti ulimbikire pemphera chachi chathu udzachira bwino. Tsopano zitakhacho chija
Kumano mai wa mabuta nalole maganizo makanga ndikulota. Kumano kumakanga ndiwa mwana ulaizi ndipo mamawa bila umanawo amakala chimwe kwambiri. Ndi mafure anti mukondera usangala kwambiri. Ndakuti aya chimwene iya inu basi ino nyandani ochabu wakila somo jina ndipo kuti maro tafuna yomwe aja ndipo nakala wizi nduganiza kuti mine zikodi choyita ndikani ndinakala tsiku lina akundiza kuti achimwene tsopano mubwere kunyumba kwanga ali nkhani imene ndifano kangini ochabu basi ndinanyambuka mine pachako ilo nyumba kwawo tsiku lineyo nakala gali moto tafika kwa uja nakala gali moto mawela mseu kuti akumukibe kuchika kuti amati kiri makiriye ndipo tafe umene kuti natika kuti gali moto imene tinakwera iwa ndini tinaenda motala ndipo tinasukota mseu kuti akuta tinapita nakota mseu sauso umene nditala kuna kumene unachata lako kuli nyanja ndipo gali moto ija inatsada kunyanja kuja paina katwira mpele mwanyanja moja inalowa mkati koma ndimaona kuti awo ndi maji maso miti kwa ni maji koma kati maji samatigunda koma ni maziwa kuti kujiko jina lake nditu koma poka pati nimeona kanipili maji nje chuchi kandichana tina nkulu jina njosi tinawo mene kuja tinakafika kunyumba chachu chokongola kwa mbili nikosenewe ndaenda kuti longwe mbanta kufika kuno tuni nyumba imene sinyewe ndakuta chimwene ineyo aho andachitanga ofengwa unamo ndakujanda ndipo nawo dinalowa kachipinda kena kumene kunali sika ndinapeza kumene ndipo anamoda kunali chani kupete kunali sikana mmozi kuchipikoja ndi akundoza kuti iwe sikana iwe utenge zokumwa matamba awiri obweretsa anabweretsa inamwa itamwa iza kuti anayamba kundifotokozera kuti ndalama zimene ukati ukutiona kulemera apo ngati ukutiona zose zimene zili kunozi nikuja nina nyimbale mbijani ndalama zanga zimene pangidwa kuti imapangidwa kuno ndikanguvumeza kuti kwachabwino andivisabe mwina undiwonesa ine mango yagawa chabwino nde kupezeka kuti tatuka koso mene kuti mango zindika nkali moto tatuka panafika ntawoni Mangochi tafemera kujako ahandi suit ya black nje saba ya black trouser ya black jacket ya black chipo cha black ndio bila maji ndivyo anaanza kuti tovala ni uambo cha chikwatu univala vipi hivi ni mavala ya black si ndinakala mabira kuchache kuti ndipo inakuwa na tawo yakuti akandirike kuma karikati muntu ndirika ananina kuti tokupasa gali moto iyi anandipasa gali moto ndipo gali moto inawo zari simata kuendesa ndakuti amusala ndawoyi imwe ngati simata kuendesa tokufuna mdriver kuti mtani muzi azikupusani ndipo mukwanisa ndipo nakala wiki imodzi yachiwiri inamba ulizo gali moto uko kuenda wasinareli ndipo yachiwiri yanandiva kuti ndakupasani moto iyi maso mwezi kutabweraso ndizokasabika moto iyi ndipo ine nyanyamuka kuti mnyamjalana zakuti anofuna kali moto iyi namwe nyako wa chipinda ichi ndipo utawa chipinda ichi janaza kuti kuli kumboko ilaini nana ndoza kuti boko simsankhani ndipo limene mukufuna mugoni mkati mukalipeza boko simemuli nawo yaro mukyorani kugoni mino ndipo nabile mino kuchako ntaona boko simena wabanga mata kuti akundikone mino siboko siri kuze kuti ineyo nakanabe ndalimba ntima ndowa mimi ndogona kuze kuti nandoza kuti tsepani maso paradisa wani awa nandoza kuti ndimtali moto yodura nito iyo dura yangu neche kwambiri kuzatia moto ya yanga sonda mazoinjizeliza kuti zokupasabiri mmeda kuti asala iyi ndikali moto yangu ndipo mimi inatukira panja kuchogera mkatini ndikali moto sinaone kuti chachitika ndichani kunyumba mwana kuti ndinu okwatira madama madzazo kuti akulu ndi makhala nawo ngoshota ndithu mukubwera ndi magali moto opuma amenewa osadziwika kuti mwa nthawi yochepa kwambiri adachita ndira bwanji chimene chimadamu kunyumba adaona motani chidachitika ndi chani
ayi kunyumba kwanga magalimoto wasamapita magalimoto amene ndinaendera ndikaendera ndimakaseva mayi aja iza kuti madam ndimakapita kuti business agula ndiwo adya galimoto imene simapita kunyumba oho chipani maopa kuti sikuno time lokuja sina kunyumba madam azikadabo chiwo chitikanichani ya ndenda ka ndikunjoya chinja kumanjoya ndiye akundizva kuti achimene makhala mokumazo kumazatu mukuja ndalama zatu sikuti ukwenyanya yayi mufire somata ya komana avanizwa kuti tikufana kupatsira chito mufanyire chito magulu 4 kuyitiza ngozi pansewu wasomesa ntufani chaji chakupemphera kulingama amari kuchiteka nsembe kwanza 15 leo mawata omamwaiya kodina ndikuti ngati kuti muzipemba yanu kadaka makulu kwambiri musange zimene zonse kuti musangazete then now that I singakwanisi dawo da singatezi usakwanisa inamo ni mmentima akapa zimene mayambazi muvitivi pamwale myakayo then now that I singakwanisi ndipo iwanja ali ndi ziwanda zawo zimene amakupatsa chifukwa nthawi imene namba uli mnatsimanya pali zichokero zimene sinachitika kuti namba uli mnatsimanya one anandiuza kuti apapa iniyo mwapira poyimbiritsidwa ndipo inalimbiritsidwa pochokera apa napo ine kuchako mpengo wawo ikulu sopano osati ukuyayi asanojamaza kuti maona azimayi ayi musake mmodzi amene mufuna kugwiritsa ntchito ndipo anandiuza kuti mugwiritse ntchito zimayi mmodzi ako zimayi ja anandiuza kuti mugwiritse ntchito zimayi mmodzi ndinasankha kuti zimayi ja ndiuyu ndipo anandiuza kuti gula naye ndinagula naye ndanauzira umasiri kwa zimayi kuja kunatoka mwana ja kusanisanikresi alasanisanikresi anandipika pakhosi anauza kuti kunabwera azimayi awiri alatinga mpeni mumbale muzali mupeni ndipo ndambumpa ndiwo kumachira kumayali pamenye pache basi ineneyo zino munthu unachoka basi ino chiwanda uziwe zo munthu tanalibe basi nongona kati chakudya chifukwa chimadya kati nyama amene imadira nyama inopika bwino bwino basi nadya chichenda kuti achimwene apati mukatero timati makhoza nanyisa ndipo awo moyo ulandiridwa ndi mufulu basi panoko ndakandikupanga zimene zicha mwina ndi chaka chanji chimene mudayamba kupanga zimenezi zimenezi inali 2013 ndipo ndapangisa tingozi zingozi pochokera ngozi naipangisa kuchokera kapena kupanga anthu akuona yayi koma olo ndi nyumba manga muofesi manga olo mundi muofesi manga makoza ngilisa ngozi ndekuti ngozi imene ikachitikira kuzomba makoza vangisa ngozi mbili kuno kaya ikachitikira kaya kulilongo koma nimapangisa ine mbili kuno chifukwa wani amataka kunyisa nchicha ama kupasa diso lino la chitatu imene makala mampomni basi imene umaona chino chinchose ndi chitika kubomawo kabina mbili ndakandikupanga zimene zija asakakira kuti moyo wanga unayo kuti umenewo kumapita ndalama ndikangopakisa ngozi iye ndalama basi peza kuti ndeni nafika moyo kuti hivi ndivisiye kumene ndikumene ali kukana chipano kufuna uzisiya iwaja kumati musanapite kumeneku chinachitika ndi chani kuti muganize kuti izizi zimene ndikupangazi nditasiya padachitika chani chimene chinakupangitsani kuti mukhale ndi maganizo amenewa komanso ndi limene mudayamba kukhala ndi maganizo amenewa okay chimene ndichisa kuti ndifike poti ndiyambe maganizo amene wawa inatumidwa ku mpingo wina wake kuti kumeneko ndikagwetse chali chimene chozembere veka kuti sanafike kumene kuti unabwera moto mkundiwa ulala kuti ngoseli mambo kuti kumaine ndikupa moto kumaine ndikupita pakudika pamuchipita inabza kuti anthu umene kuja kupemphera bizona ndi Mulungu ndipo zimene ndifuna apasiziteka ndinabwerera nandikalipira kuti ayi litaso ndinapita umene kuja ukapanga zimene kumasindi mateka naza kuti akamati kuti anthu amamphera ndizoona ndinanyamuka kubwerera nawo kuti sindikuteka ndipo sindikwanitsaso basi
anandiuza kuti ayi sikuonetse chifukwa cha ndati ayi ine ndikuzoona mmene kuweni sindikutheka olo mutandiuza chodani sindikutheka ayiwa pang'ono ndipo izizini basi ndatopa nazo chifukwa ayi anauza kuti sindikutheka apa iweyo wayamba kale ndiponso iweyo waja zathu ndiponso iweyo ati waja zathu ofevolemera kutani sitimava munthu kuti amawala kuno atukeso afike kunja kuti mavota akawulula ndiponso tikupengesa misaka amene akupha ukapanda kupanga izi ndiye ine ndavomera kuti ine apo palibe vuto kaya mundipha kamundipengesa misala chifukwa chani imene manene zinalimba mtima kuti iwowa chimene amadalira chimene amaopa ine machiziwa ndipo ndinali ndisigino kusana wanga wayandika sindine kuti kunali kusindikupita azindiona ndipo oyimba inali yesu amene ali Malawi muno amene alempera mtengo umenewu ali ndi sigino imene amapatsa ali ndi sigino imene amagwisa ntchito iwaja pokwaona zimene akulankhula ndi zimene akuchita ndipo amakhala ndi mata olopezenti mpingo umene amaopa chifukwa likali Mulungu ndiyeni chimene amaopa iwo ndi chimene samaopa imene machiziwa ndi nawuza kuti ineyo ndipheni ine nalolera kuti ndalama zikhale choncho ineyo mphamvu ndipe palibe vuto pamene ndikunena pano maki yako ofesiyo ndinakali nawobe komano ineyo kumene kuzochita chitaso ndinasiya zopanga nawo zimene amapanga iwonso ndinasiya ndipo amandibwerera koma sindimatheka chifukwa pano mandazisa chitopemphero ndimazipera tatifotokozereni kuti mutasiya zimenezi mukunena kuti amabwera akabwera muzimakhala motani akabwera ineyo amakhoza mandu ofeza zosiyanasiyana amabwera nyumba mwanga ontakiya chupani amabwera chifukwa cha amasangati ntchito ziwanda amabwera ndikumanda ofeza kuti tikupha apepengepengesa misala ndipo amandizuza mundumu koma ineyo sindimasintha ndimakhala chonchobe mmene nawuziramo kuti ino mutavuta makabanje ineyo sindingatheke akala kubwera mezi iyi yazitayi wakonopa amayinyikira koma konopa amakhala amandipanga ataki koma ineyo samanta chifukwa chani anthu achi imene amaopa ndichimene amadalira ili ndimachidziwa amadalira chani kwenikweni poti mwati ineyo mmachidziwa anthu ndikudziwa ali ndi chidwi pano kufuna kumva kuti chimene amadalira iwo wachi ndi chani abwana chimene iwo achi amadalira kwambiri Lucifer Satana iwo achi amagwisa ntchito Satana kwambiri nje ine tikulankhula ndine pamapala bwana ngati imwiniyo mulibe sanga upanga chipongwe koma kulo ndipanga chomwe nchipako ndimba chimene amadala iwo ndi ichi amadala Lucifer Satana chifukwa iwo aja amadana nditu iyo mutipemphera muchoonadi mtima mwanu mutadzadza choonadi cha Mulungu chimene imi mukamapemphera kumapemba Mulungu muchoonadi iwo aje kuti akuandizeni amaopa komanso kuti inuyo kuti mutenge Bible ndikunena kumituku anthu achasanga kuandikireni amadana nazo chimene amaopa chimenecho chabwino eya ndiye kusonyeza kuti ine gulumu ndinachokalamu kwa maki akofesi imeneyo ine ndinakali nawobe tingoyembezera tsiku lokuti magalimoto angawo manyumba amene andipasawo ndalama zangazo pali mwambo umene udzachitike mtsogolomu ku Chikokobe imene amakawocha chipito mwanyanja kutenga magalimoto anyanja kuwawocha moto makiso ndipeke pati pamene kukhangati kuti ineyo ndasiya ndachoka nawo gulumu koma chimene amafuna ndicho kuti iwe usaulule nje ineyo ntaona nambala yanu pa foni panalika ku WhatsApp umene kuja ndimene inati kuti ayi mtundu wa Malawi ndauze kuti mukamachita ichi mapeto ake ndichakuti mukavala wivi mapeto ake ndiyakuti mukavala mesh mapeto ake ndimakuti mukavala leggings or black kapena ofira mapeto ake ndichakuti mukavala panty ofira mapeto ake ndichakuti maona zimene ena ajamba chinjoka chani ndasozera kanthu samaziwa kodi oyimba kamene mikavala ziwiri kodi nanga mukamavala zovala zinapi sima nthawi chani anthu samaziwa mukati mapenta milomo yanu nizopentapentati kodi mmadziwa zimene amachitira samadziwa ndimene nabwera kwa inu kuti ineyo kati akutimvera Malawi panopa kati ali kufuna amve chenicheni chimene chimachitika pamene zimene amachita iwowo achidziwe kuti mesh wig leggings panty zopanga milomo yakamapada muli kanthauzirake alidziwe kuti mina makatembenuke ande kupenthera mwa Mulungu mmodzi amene alilewo
Chabwino ndikudziwa zoti pano anthu ali ndi chidwi kuti amvetsetse zimenezi. Tatifotokozereni zimene mwafotokozazi zimatanthauzanji. Chabwino tipite kumbali ya meshi abwana tufani kuzimu kadi mwingi ana makanga meshi mukafuse meshi imachitika ndichi meshi pali ya wiki pali ya mwezi pali ya mwaka awiri amene wamanga meshi mutu mwake akagwira Azimayi kapena Zimene amakauta otengani penti imodzi ya magazi amakhala wata okutengani penti imodzi ya magazi koma iyeyu samadziwa kuti wakutengani zimene zozo panthawi imene akumasula kuti meshi ndikwana olomudamfuse muzava mutu mwapepukidwa tsopano mwapepuka mutu mwangamu iye mwapepuka tsopano amakhala kuti imene wamaswalija wazitayo amapanga kuti wazipanga transfer from magic zapita kulikuluku one amene wavala wigi chimodzimodzinso amakhala kuti mukampasa boo wakagunde amakhala kuti wakutengani penti imodzi ya magazi koma ine simadziwa Azimayi akava trouser amakhala kuti watenga madzi achibetero Azimayi ake panthawi imene akavula imene akugona zimene tokana tiwazipanga transfer wapita kuti uku chimodzimodzi Azimayi okamava kuti Azimayi akupanga kuenda ndi mama oneka ngandopesa bwino masemu aja iwo achama atenga amauza kuti inomuzigwira ntchito ya uhuru yogona ndi azibambo cholinga kuti masemu aja azikapangira zimene amapangira kucheni kupasi pa nyanja apo azikapangira zimene chazo ana amakandacha amene mavuta apitirira ndipo kuti lamulo limene amakhazikitsa amene kuti kodi kuchotsani mimba zimene zikamakhala kuti ana ofikiaja ubongo wawo amagwisa ntchito ukapanga zimene akupaka milomo zija ndikupita kuti kubwera ku dziko lino kunja kuno ndikupita kukampani kukadingisa kuti ngati njinjire made in China imakhala kuchika kuti tikupatsimana ndapo koma anthu samadziwa chabwipo ndikulumbirani kuti iniyo galimoto ya Sataniki kuti iyi galimoto iyi kudabwitsa kucha number 1 imaoneka mwenye zimira ya polisi ya bwino ndabzo kuti ndikatoni kapena mokosi chifukwa iniyo kuti musenze kuti galimoto ya Sataniki mukatenge madzi kuti mwapemphere mnono mutaka iwazi chonchi mukaona imapindika imapindika ndio isi galimoto amene wamanga mechi mutu mwake mudzamuone kuti ama mechi ya mwaka awiri mechi ya mwezi mmoja mudzamuone samatamazi mutu amene wamanga mechi amaopa kuti tikauza kuti tani mati mutu meshija itarani atasokoneka system yauko ndi kuno saone meshija uzaigonekapo tisatenge gonje uzamugonekapo uzatenga chatumba uzachigonekapo muzapeza kuti musakhala ndiwo pana zanthauzo lake kuti kodi materials yanji amene anapangira ichi iniyo muzatsoka sawa ndiye ineyo kwa ine ninaona kuti ndikumbulanga kuti Amalawi anthu mudziwe chimene mmati mukavala wigi meshi ndikumapemphera kupambira kuti sinasiziwa malilime yanjani tandukakudziwa mafuna adziwe lero munafotokozanso za kabudula wankati mwati zimenezi zimatanthauza chani legezi ofira legezi ndi pantofira ichimodzimodzi iwo achamati akavala pantofira amafunira kuti inyo muligawo lotinganawo zinthu zonyansa zopititsa kuti imene kuti olokuti musaone muzapali bwino ineyo muzapali bwino decent one maya wasajambula chinyama china chonse ndio muzamuona amene wavala chimalaya ojambula zimwenemwene apapa pachinjoka chani muzamuona muzakhala pagulu azati aliswaga ndiyeyo ineyo simuyo fashion chimene amapangira chani amasalangatsidwa ndiuyo amene wavala zimene chifukwa imene koko amakonda kuvala zimene zoko tikamati kuti ngozi imeititsa bwanji ngozi pansewu chimene chimachitika ndicho kuti atodi asakupita lero kuti akupita kulilongwe okay chabwino kuti adzera kuti timadziwa kuti akulozera msewu watsalimo akulozera msewu wabalaka ndikuti ifeyo tikatarget iwo achakamanya mkunyumba kwawo tipita pasewupo tikagona timasanduka njoka ndikupinda mino imamba iwo ajakabwemene vaja bati gugudu ngemuja ndikugwa pasi amakhala nthawi imene mo akamati afa kapena avulala timakhala tatengako magazi chabwino makamabva kuti ngozi yachitika
driver simba naye ayi wafuna atuwo chifukwa driver ndori damina kutigizira zinthuzo ndiye atadi asavire umene kumamwalira bina bake ngozi yopita kwa munthu kwakuti ngozi imakhaudi echita kuipanga ndipo malo ake timaonesa kuti akhale ofuta zikhale umboni kuti malo ndi ofuta. Zina zimene mungafune kuwadziwitsa anthu amene akutimva pano ndi zotani? Chimene ndingafuna kuwadziwitsa amalawi amene akutimva pano apewe ndizovala monga meshi wig leggings ndikuvira mmashow mmene muli nyimbo zosamveka bwino zotathoze kumchani palikali ni mukumbukira kuti kuna nyimbo ina possibly amemba nyimbo za anthu zomata way zikona zimene zaimba babi zikuchitika ndipo tifinde pamunthu apeza oimba alero akungoimba zimwenyemwenye zokuti imba zitsikumveka kuti chikutathauzanji nyimbo ikutathauzanji koma ukapeza kuti munthu Azimayi wabanja lake watibeka akuvita kuvideo kuja kumakavira nyimbo zininji kumakavira nawo mapindu yake ndikuti sikunavidwa mine ndi yati zima nzochika pasi nyanja apewe chifukwa akapanga manjichunji amakakuti akwatenga mpweya amatenga chati modzi kuinyika woimba amaswama ndikumapanga umalozera umapakati machipidizini chiwa chisomatisa amakakati misadiza zimenezo amaopa amaziwa kuti soti amaopa amaziwa kuti ndizipanga pano ndizipanga iwaje nchito ndolekuakwera kutoma kufenchiro fake musaone olo yuho akamati sindichula muntu oimba sipandikachula muntu oimba kapena kuti ndikamachula nyimbo iziloti kumapindwa kuti oimba pi ali kurobo ndiye musaone amene akupomekezaja akamaimika chakacho chati mutapeza kuti akaukamasha mbei mauwa wapita akuti asasa mawanga asasa amakauta akwatenga amatenga mauwaje waje pakuzoka pide zifodezi kuti azabwerese mina akudakama ndimene ndingauza Malawi kuti mupewe kumangopita mmashow osadziwika bwino. Pomaliza pakucheza pathu nkutheka muli ndi mawu amene mungafune kugawana ndi omvera komanso munafotokoza kuti mpaka pano pena amatha kukuyenderani mwina mukadafuna mutathandizidwa motani ngati pali kufunanso thandizo mwina timalize motero. Inetu ndiyankhwenda Malawi chonchi kuti zina zikamachitika kapena muzakapita Azimayi akufusirani kapena kukondani koma ndioneka bwino akuoneka sundu wa chuma mukadabwepo muzafite giya kuti giya uyo senera kuyendera mmene ikuenda galimoto yayi Azimayiyo muzikangati kuti mukwaduda kuti simukwafuna chifukwa Azimayiyo amabwera ndi zilako lako kapena abwera ndi kachithunzi kena kakoti kakangati akukondani kuti iye akupaseni akupangeni promote business yanu kapena akufusirani kuti mukhale amunana cholinga chenako useni kumenepo chifukwa Satana anaona kuti zibambo kuti ndimpeze pakhala povuta koma ndilowe kwa Azimayi ndabwa ni masokedi mapalidi kuti nimukopeke chimodzimodzi Azimayi akadana pacho umakwefuka mwachangu kuseni mamuna nzamu chipewe kucheza ndi Azimayi kusajika bwino komanso Amalawi anzanga tingolimbe kupempera chifukwa dziko lino tikamati kuti kuli zinthu zokopsa Lucifer alipo kapena Satana alipo atambisa makhulupiriro koma amene akundimva pakadali pano akaya akukhulupirira mapita mati kunthawi yokuti mthandizire chithandizo ine chithandizo chifukwa chakuti ukuti upita kuno kuma revenge magalimoto anga akauchedwa ndalama zanga akauchedwa ndikamene ali aya magani ndi zilima ndikhala ndinali chifukwa magalimoto imakhoza kusintha kafolo kutsiku koma panopa ndikamene ndipalipo kuti ndidi chinachi chonse ali nyumba mwanga muli ndi mchinga kapasa komanso na nyumba amene anandipasawo ndinasiya chifukwa manyumba amene anandipasawo alinacho chitoto singapase munthu alendi kapena m'bale wanga olinacho singapase m'bale wanga chifukwa chili chito pakuti kumpasa m'bale wangayo chimachitika ine ndiye mwati ndipite kumapeto naiwa masenipandakoza komano ndimupita kumapeto kuti chithandizira chonse ineyo pakadalibe chifukwa pano pandikuenda mazibusa amene ndimakhala kumapemphera kulimbika kupemphera kuti basi ine zindichoke ndipo pang'ono zikumasintha